Tere, Ulmikud ja teised! Vahelduseks väike eestikeelne mängupatsetus. Ma siin teen mängutöö jaoks kodutööd ja proovin erinevaid Eesti või siis Eesti sugemetega mänge läbi. Ja siis vaatan, et kas on ulme ja mis on ulme. Ja sattusin näiteks sellise mänguotsa nagu Razor Wire. Ja see kinnitan, see on ulme. Alustame algusest. Aga ma hoian kõik oma nodi alles. Et nagu... Siin on olemas sellised nii-öelda lihtsad tunnused ulme tuvastamiseks. Kosmos, satikad, kosmose satikad. Aigas on eriti rääkida ei saa sellepärast, et see on nagu selline pingeline mäng. Aga samas väga lihtne. Ja nunnu ja lõbus. Kui ma ei eksi, siis see oli Steamis praegu soodukraha ka. Ma vaatan, et mida rohkem upgrade saab, seda harvemini hakkab iga üksik upgrade tulema. Muidu alguses, kui mul oli ainult see mingisugune tähevärava moodi jünn, et siis seda sai iga natuks aja tagant, aga nüüd enam ei anta. Selle eest tuleb neid teisi jünne tihedamalt. Maitseb nagu kana. Siis lapsepõlve multikatest nagu selline kindel laks troop, et kui mingisugused linnud lendavad ringi, siis on linnutee. Ja need on monda voskad. Mitte need. Need. No, kuidas kubeg ära? Ai. Väga palju leveleid ei ole siin läbi teinud, aga need silmamunad on ühed kõige tüütumad. Et siis kui sul paras jagu seda nööri ei ole, siis tundub, et need nagu tõllavad väga vabalt ringi. Yeah. Oi, mingid uued silmamunad on hakkanud tulema. Fuck, mitte need. Sellised natuke rohekamate kombitsatega.
Ja õigupoolest siin saaks nüüd loengut pidada ulmetunnuste kohta, et kui on kosmos, siis on no, 99% juhul on ulme kombitsad ulme, mingisugune tuldpurskavasi ulme. Tehnovidinad, mida tänapäeva vahenditega teha ei saa, ulme. Noh, kas saab juba, jah. Ai, häbematud, palju tervist on alles. Vaat, tule siia tipukene. Hakkame vaikselt seda täis laskma. No. Tegelt oleks pidanud hoidma, aga... Tundub, et see pöörlev tera töötab siis ka, kui pares ja kui traat on rikkis ja seda traati laetakse. Vaat praeguseks hetkeks oleks pidanud hoidma selle sinise plärtsaka. Oleme vist mingis uues alas. Ega ma neis checkpointide siin eriti vahet ei tee. Roosad mandab oskad. Kõne läheb. Ega ma hästi ei tea, mida see pupujuku teeb, see mis ma praegu üles korjasin. Kas see on mingi passiivne julk või mis? Huvitav, et need mürsud tulevad alati siis, kui nagu kraan tühi on. Oi, mis kosmos nüüd siis? Ai, neid satika, et ma ei olegi varem näinud. Ma vist olen...
siia nii kõige kaugemale levelile jõudnud. Oja, anna. Miks must kiireks läks? Siin midagi klappi. See on praegu mingisugune eri juhtum või? Kas mind on häkitud? Nooo! See hea ka ei lõppe. Ai kurat, oleks pidanud laskma selle asja käiku. Teeme ühe laine veel ja siis ma arvan aitab ka. Paneme sellele ühele veel juurde. Ja siis mis meil siin on, jah. Oi, sellega ma tegin nüüd tämmi endale vist ise. Mingi hoiatus oli selle tera kohta. Ai sa kurat! Kujutan ette, et iga see julk on raamatuhu külastaja, kes tuleb ja hakkab mulle loengut pidama sellest, kuidas tema andmetel ei peaks riigiasutuses maski kandma. Et nüüd ma jäin mölisema ja lasin endale liiga ligined. Kas sa saad? Okei, nüüd on küll häkitud vist. Need on mingisugused tugevamad satikad, need ei lähe enam ühe pauguga maha. Nii, pupujuku, tule siia. Thank you.
ma arvan, et nüüd kasutame küll seda. Ai, see läks väga ruttu lahti. Jah, antke. Noh, need on nagu Stargateist need, mis sealt lasti välja Atlantises ja Antarktikas neid droonid. Ja jaa, tera palun. Ai kurrat. Kuidagi väga ruttu tuleb see laadimise vajadus praegu. Ojei. Tundub, et asi hakkab pekki minema. Praeguste upgradeide juures enam ei suuda tempot pöida. Huh, ja ongi nii. No nii, siuke tore mäng. Täiesti sõltuvust tekitav. Kodutöö, mängutööks. Oli tore. Võibolla lindistan veel. Hädaga!